Ka YouTube channel in ra lengtu duhdawtmi u le nau, nan zaten nan kut leng ka lo kai si. Tuihsun hi Good Friday a si vekin, Good Friday hi ziang a si ti le ziang ruangah Friday ti men loin Good an retnak san ti tawite in kan hlawm aw ding a si. Kan zaten kan theih vekin Good Friday cu kannih Khristian pawl hrangah ni hleice, ni kan urhsun zetmi le kan ngaithupit zetmi a si. Ziang ruangah ti len kan Bawipa Jesuh Khrih a van sunlawinak tanin hi lei a ron tikah a hmuitinmi le a tumtah bikmi cu kan hrangah a nunnak pek le a nunnak hlan a si. Cui kan hrang ih a nunnak le a taksa kekkuai in a thisen luangsuak in rundamnak in tuahsak tikcu le caan a si ruangah i kan hlutnak le a hnen ih lungawi thu simin le amah sunlawih thangṭhat in kan hrang a tuarnak hngilh loin caan kan hmannak san a si ti kha a hmaisa in von sim ka duh ih, culen tuizarh pumpi i tlawngkai ni khat ihsi in, Palm Sunday a tlawngkai ni khat ihsi in, tuizarh pumpi hi Holy Week tiah mi hrekkhat tla cun an ti ih, a zarh pumpi in Pathian ih duhdawtnak ruat in hrekkhat in rawl ul in nun hlannak le nun tharthawhnak thawi caan hmangtu tla leilung tlun khua zakip ah a umtu an um ti kha tawiten von sim bet ka duh. Culen Good Friday hi ziang ruangah Good Friday ti ih kawh a sinak thu i kan Bible sungah hin in sim lo ih, asinain a lenglam thu thawi pehpar aw in ziang ruangah ha Friday ti men loin Good Friday a hmaiah Good ti hi ret a si kherkhernak ti hi i a phunphun in mi in i an sim an rel ih hmuhdan phun thum te tuihsun ah lo hlawm ka duh. A pakhatnak ah ziang ruangah Good Friday an ti ti le mi hrekkhat cun rapthlak zet ih Khrih a thihnak le an khenbehnak cam si khal sehla, cucu kan sual cinfelnak le cemralnak hmun a si ruangah a ṭha a si. Cuih hleiah Khrih thihnak um loin a thawhsalnak a um thei lo ruangah a thihnak cu sual, Satan le thihnak rori khal neh ih a thawhsalnak hrangih loh theih lo ih ṭulmi le thupimi a si ruangah a ṭha a si, tiah Good ṭha an retnak san a si, tiah mi hrekkhat in an ti. Cuih si in mi hrekkhat dang le cun Good Friday timi, Good timi hi God lo le God's Friday ti a si, tiah an ti. A hleice in kum 1909 ah khan The Catholic Encyclopedia in cumi cu a rak promote, a rak sim ih, amah lawngte cu hihi Bible thiam pawl le dictionary phunphun cun sir tin ihsin an von bih le an von thlir tikah Good timi le God timi hi, ṭha timi le Pathian timi hi himi thu thawi pehpar aw hin cun pehtlaih awknak a um lo. Curuangah hihi cu a cang thiam lo deuh ding tiah mi tam sawn cun hihi cang thei loin an hnawl. Asinain mi hrekkhat mi malte a pomtu an um thotho. Cuih si in evangelical le tuihsan ih zumtu tam bik pawl in an zummi cu tuih a pathumnak hi a si. Good timi hi holy ti khal in hman theih le leh theih a si. Cucu Khristian tam bik ih zumdan khal a si. Good Friday timi cu Sacred Friday a si lo len, hiti in Friday thianghlim, Friday thluasuah, Friday serhhran lo le Friday ni ulhmi tiah an ti. Cun minung malte mi hrekkhat cun Passion Friday ti tla in an ti. Himi hi ziang ruangah cutin an ko ti si le, Khrih thihnak le tuarnak hi sual nei lo Pathian Fapa, mi thianghlim rori, misual hrangih a thihnak ni, a thihnak caan a si ruangah hin a thianghlim, a hleice ti ih an ti duhnak san a si. Curuangah Good Friday ti cu caan a rong rei vivo tikah ni serhmi, ni thianghlim, ni ulmi, Khrih ruangah ni dang hnakih Friday si khal sehla hleicemi le thianghlimmi a si ti ih Good Friday a hmai an run betnak san a si ti kha tawite in thlirtu le kawlkilh li ih a ummi zumtu u le nau, Good Friday kan hmannak san thu thawi pehpar aw ah kan vavai lonak dingah ka lo hlawm duhmi sehla, nan zaten ngaithlatu hnenah lungawi thu khal ka lo sim duh si. Lungawi.